Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along thesere lapen ta han voti haihui kelong sung oma matha-ik nangnelo. Humri-ik non lepet kedam tovar along Ejangpo thesere akulat along. Angton pen kachini aphan humri-ik non 600235109 along humri-ik non. Thengthe long-ikji, lapen ke buguri long-ikji, lapen bukti lake, jongsi paikari pon pute nangtum 7 toka longji. Si nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat aphan nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Non nelitum kedo lake Diphu Taralangso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon alongsi non nelitum dolo. So, Rong Aje talon ponlo. Labangso talon pon vangbomsi penang an ke ingdeng 51 an nangletanglo. Laso ingdeng 51 alam katalon pon vangbom pen non pini ajai mek PPC doji ma lapen Karbi Anglong arat atum mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kopi pi asai si dengdingji ma lapen te nim rokom juptang jubat elam iki porom puthi labangso aputhak neli inut banghini atum aphan kachini aphan neli bor-iponji. Non neli along kedo aphrangsi neli alanglitum aphansi neli kachini aphan neli bor-iponpo, aphrang lapu sar do, alang sar aphrangsi neli penang Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 bangso katalon aputhak alangli ahin pensi neli kachini aphan neli bor-iponpo. Aphrangsi Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajir-iklo sar, kardom. Penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan mate jutang kachinghon arat aphan nangli ahin pen kopi pi than pajir-ikji? Karbi akhei eplang aning kachingsamnei ke la Karbi Riso Nimso Rong Aje helo. Pharo kresirkep ra throksikep ra phli aningkan Karbi Club along pen akengkam kachejor kecheng pining abangke 51 angdeng chuning aningkan Sertalin talonlo lapen pining abangke Sertalin katalon laso kapajutlo. Lasi Assam angkangpi anchot kali, North East angkang, India angbong sitame, hei barim angbong arong aje lo lake. Lasi pini Karbi atum sitame, Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong, Dima Hasao, Kamrup, Morigaon, Biswanath, Nagaon, anparta ha Meghalaya pen sitame ladak Zonal Committee atum nangchetongdunlo. Lasi Karbi atumsi pini ining arong par atheke lahelo. Karbi atumsi Assam angkangpi pen anparta North East angkang ke mena jutang jubat karcho ahin keja atumlo. Laso keja lin abangphu pusi itum aphan nanghokponlo. Lasi kaprek kaprek akhei atum aphan ta netum ajutang jubat kachingthurji aphan netum aphan ta tovar nangjapontha pusi pini ilitum KCS aphansi bang ning chethe dolo. Lasi ansose itum Karbi arat atum aningkanvang kacheto asonthot ansose cheto thunanglang, emena jutang jubat puthot pareng thu thekji aphan kardom. Kurvangthu sir. Nanglitum arjuponlonglo News 24 kelang arat atum aphan. Ansose nanglitum ansose kaprek kaprek sitame Karbi jutang kachinghon arat mate News 24 kelang arat aphan ansose kaprek kaprek kopi pusi Karbi akhei atum nim rokom jutang jubat kopi pusi talon nangkok ma kopi pusi asengkan abang sitame talon bom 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 penang an ingdeng 51 an nangledet pen aphi angko kopi asai angkongsi kevangji asengkan sitame kopisi talon ponji lama kopi angdeng sitame kolom bangso aputhak angko neli kachini ponji. Aphrangsi ilitum kachinghon ai Lumbajong MAC akhei Timung sar do, aphrangsi alangliphan si pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak aphrangsi alangliphan le kachini aphan bor-i ponnang sir. Aphrangsi News 24 Karbi Anglong channel ahin pen nangliphan pining ningkan 51 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo sir, kardom. Sir, pining Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aputhak nangli ahin pen News 24 kelang arat mate Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen pini than. Neli pen Karbi Anglong arat aphan lapu lo chuning atum abangke pining la ingdeng 51 lo, lasi kadokave Karbi Anglong atok ano lapen ke Karbi Anglong chot kali, adang Karbi Anglong along jate North East angkang kedo Karbi atum aphan ta pini vang pen dak nanglangdun pen pini paithang lonang lapen ke ingsamjin pen bangso festival abangke kecheng bang kejut ingsamjin pen pajut pajut pameka lonang lapen arong chipidun lonang. Lasi itum methang ajutang ajubat pen apot methang ajutang alam aki itum ingthirklong bo chibubom tame pini lahai along arong chipi nangpo, lasi kethe kere itum anta nangbar non lapen ke ningkan isek pen itiber apot. Lasi phover apotsi la ningkan isek apor chenra itum higher secondary exam kedo lapen matric atum exam do pen akaprek abangke kadokave atum ta free mane apor kelong atum an abangke nangcherap nelitum pen nanglangdun pen Diphu along nanglangdun pen bangso Karbi anuttin anu ke social media pen chenglok lahai dokok si lason anuttin ta Facebook apen chenglok lason thasi Instagram lahai alongsi damlo bonte pini Karbi Anglong chot kali, Assam, North East lapen ke India kangcholi pirthe adang ta paithang lonang. Kardom sir, choro. Nanglitum thekponlonglo, je Karbi Anglong angkang Karbi Anglong arat aphan kopi kosonsi sai ingkung deng nangji ma mate Karbi jutang arat kachinghon atum aphan kopi asai si deng nangji ma laso alam aputhak nanglitum thekponlonglo. Non angko, Nilip MAC constituency mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC akehai, alangli do, alangliphan le, pini Karbi Riso Nimso Rong Aje thak alangli pen kopisi Karbi Anglong arat aphan kopisi than pachini alangliphan le chini than bor-i ponnang. Sir, পোনপ্ৰথমে আমাৰ নিউজ 24 কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আপোনাক এই মঞ্চত অহাৰ বাবে আপোনাক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, ছাৰ। আপুনি কি ক'ব, ছাৰ? এইবাৰ কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে? নিউজ 24 দৰ্শক, আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে? ধন্যবাদ। আজি কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি, বৰ্ণ, ধৰ্ম একেলগে হৈ আজি 51 কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলত আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। খুব ভাল লাগিছে আজি কাৰ্বি আংলঙত এনেকা আমাৰ কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱটো যিটো ধৰণে পাতে, খুব এটা আনন্দৰ বিষয়। আৰু সকলো জাতি ধৰ্মক একেলগে হৈ ইয়াতে পাতে। আপোনালোকে চাব পাইছে, আমি সকলো জাতিৰ ইয়াতে ফেষ্টিভেলৰ নিজৰ কালচাৰেল ঘৰবিলাক বনাইছে, নিজৰ কালচাৰেল দেখাব পাৰিছে। সকলো কাৰ্বি, আজি চব কাৰ্বি জনজাতি হওক বা আদিবাসী জনজাতি হওক বা গোৰ্খা হওক, সকলো জাতি মিলি আজি এই কাৰ্বি মহোৎসৱটো পালন কৰে। খুব সুন্দৰকৈ হৈছে আৰু অনাগত দিনত আৰু সুন্দৰ হ'ব। আপোনালোকে চাইছে তাৰালাংচ আগত কেনেকা আছিলে, কিন্তু এতিয়া তাৰালাংচৰ দৃশ্য বদলি হৈ গৈছে। তাৰালাংচ দিনে দিনে ডেভেলপ হৈ গৈ আছে কাৰ্বি মহোৎসৱৰ দ্বাৰাই। গতিকে ধন্যবাদ দিছোঁ আমাৰ CM ছাৰকো যে তেখেতৰ প্ৰচেষ্টাত এই কাৰ্বি মহোৎসৱটো আকৌ জাক জিলিকাৰে হওক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, sir. Nanglo dak pen paklang aphan bor choningri lo. Ko-an lone abangphu suri suri abangphu jutang kachinghon rat alanglitum nangchetong dosi vang anlo. Lason thakthak si nelitum News 24 Karbi Anglong pen kecheng pen kejut an, ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong